Gerçekten asker gelsin bey. Bas beni. Otur mınday. Yakın otur. Munusu da iştiriye karat. Kudayal bakır, caman elin oturmuştu bulgap koyma. Cebir otalı tuvaletke barıp gel bana oturasın. Bulgap koyma dep. Mağa çeynele bulgangan oturgucak hem bul. Anda murdağı gelgeninde bulgağansın koy. Bulgap koyma dep. Timele mağa üretip kalasın da. Men sağa üretip koyuşum mümkün. Ha sen köpler seni Sen bilesin bir karıgan kişi jadarda 100 gram samagon bilen kompres kılsa taң atkança tınçuktaytmış. Eşke çıkpaytmış. Hani ben kaydan bileyim kampres kılıp жүрген sen bilesin de. Kudayal bakır. Çok degende bir cumada, ameli bir cumada olmasa dahi 10 günde bir gelip mınday uşak aytışıp, ermekteşip getip sen ölüsün bu Kudayal bakır. Ölüp kalgasıp dayının yok. Men barayın deyim, baralbayım, butum oğruydu, bilesin. Oyla atam, oylagonda mine. Oylagon oydu kıstagan turmuş jenget bolup atpayım. Oylagon joksun bu dep. Oylap atam, geç kirgende oylap koyam, bayagıday albagır darısını içti beken, çayını içti beken dep koyam. Taң atkanda göz açıldı beken, türüğü oldu beken dep koyam. Düşkö çeyin kavar gelbeyt, demek türüğken dep koyam. Anam ne kılayın? Men ne kılmalı, men oturam. Astolopkada aptolus kütkön kişidey bolup, kaçan gelip alıp getettim. Hey, men de del oşol. Taң atkanda ertemden taң atsana boldu. Sadikке ketip atkan, mektepke ketip atkan, jumuşka ketip atkan, geçke çeyin жаңғыз oturam. Жаңғыз, süйлöşkön kişi jok. Geç kirgende anan gele başlaşat. Tiyagынан gelip bul komnat, tigi komnat, anısına giret, munusuna giret. Артынан girsen gele gömkörösüne düşüp alıp bile telefon çıkıp atkan. Oşunu aytan daylan aylan. Bu telefon degen bir balaket Niye boldu. degen önerdeyim daylan tonkosuna düşüp alıp süylöşör kişi çok olursa telefon çıkıp oturgan. Oşu da. Buna birinci reyatta oturgan gelindi karasan. Kayra min somuşuna konakan. Uyumda oturan çıkıy ver hani. Üyünde kaynenesi gelse gerek de. Oşağa çay vergenden kaçıp gelip şu yerde oturat da telefon çok. O Narınbek'in 60 yıldığın urganı var bu bunun. Vay emin bilmem öyle. Murda günü üyde geç oturup keserip açık oldum. Akırında cana gelin de meylenen çay verip koysan bola men açık oldum desem o yapa men WhatsApp'tan yazsam gelmeye etmez dedi. O kara gelir dedi. WhatsApp'ı çok öyle eşik açıp apa çay için istep koysa gelim de. Akı men oylayım da. Uşu Kırgızistan'da jaşı karı isteveyle uşu telefon çıkıp getip otursak. Da bir 10-15 yıldan keyin Kırgızstın jarmı, kör jarmı düley bolup çıgat okşop kaldı. Oşunda öyle olup kaldı. Oşon üçün mınağı moğtoңdoп çırkap çırkan neverelerden bardığın lor degen vraçka okuta veriş gerek. Gereği tiyet. Kara jerge akılın karap koy Kudayal bar. Oşon neverelerin barı seneke üstte murda kereng bolup kalgan atmaz mı? Anısı da var. Bilmem imineli olup atabız. Ötkönde bak nemeni estival bir gülküm gelet desen. Mineni. Kimele atına şükür. Kimde aytıp atkanın men kayaktan bileyim. Görüp kalayın atına şükür tapma etmeyin. Oy kimde aytıp atasın emi? Neme tigi bayağı senin 4. yerin. Niye Koçkor festival bana gülküm geliyor. Estegen kişisin karasan da böyle. Kaçan kötük etken Koçkor'da emes dedim ben. 4. yerin desem entigi Bazarbay'da aytıp atkan eken deptirmin. Bazarbay 4. emez. Bazarbay 4.'sü Bazarbay'da. 4'üncün Koçkor. Oy 4.'sü Bazarbay. Men bilen bir tiygence sen bilesin böyle mi? Cönle spor dete veredik. Argınga tıyıp çıkaver meyin aylanıp kaldı da Kudayal bağır. Estesen 4'üncün Koçkor, Bazarbay 3. Uksan ilgeni men teğet ettiği cumgaldan turmuştan acıraşıp gelsem sen tigi Bazarbay menen acıraşıp Koçkorgo deyip bunu Kızıl Asker'de yaşavatıpsın istesin.
Oşon üçün anam men Bazarbayga tiyip kalıp atmayayım. El var dese. Ha sen Bazarbay bilen yaşavatsan alakat mı men Bazarbayga tiyip alayım. Demeli Bazarbay'dı men buzu algan da göresim de. Çinel oşonda ekene. Anın üstüne oşol жылдары tavarın tez ötüp kimisine tiyip kimisine çıkkanım dele bilmey kaldım da. Tavarın menen kara жерге girsen. Akı bu erkek kalkınçı bir mağro bir kalk boladı eken demey. Çaçığı boyap öyle göynüğünü kotarıp oğuzunu boyap koysan öyle ala veret eken. Cana köp katın alganları adaşıp ketip birinci katının kayralı ola demiş. Oşon çıkaran sen tiyden erken men tiyip kalmadım. Sen de bettele çok öyle. Вообще men uşu estegende men sağa вообще çinim gelip ketedi da. Ömür boyu jakın patruşkabız tuurabı? Ana men oylayın da azılkıga çeyin. Bazarbay meni çanıp ketkenden keyin ana sen barıp minege ağa tiyip alasın deyim da. Uşunu oylansam öyle çinim gelip ketedi men. Men de sen görgöndü görüp koyun dedi. Sen kara жерге. Kara жерге. Bazarbay ile mağa görsetmey saqal barıp mineni görsetdi eken deyim da. Miyingden kara жерге. Bilmem ce anda peyli biskenen bolgonmu? Ce akılımız kem bolgonmu? Peylin bilen kara жерге. Peylini bilmeyim akılımız gem üçün bir erkek ököz kayra tiyip atarız dedim. Bakış Bazarbay ayavay şayda ot nememes bele bakmışım. Barımızdı çoğultup salıp alıp arabasına. Bir günü Tokoyga, bir günü Suunce'ye alıp bana böyle cüre öğretene bakmışım. Kızım, ayavay şayda ot, yesin gibi ne olmadı? Bir de işte özüm cinim gelip ketedi, de gülküm geletelim. Bazarbay meni çanıp ketti, seni alıp aldı tuura mı? Az estesem, sen aytsan estevatam. Anan keyin sen alıp algandan keyin Bazarbay gelip jürttüki Tokoy var oynatıp bileyin dese, men anın arabasına mine çıkıp oturup olam desek o. Kara жерге algan жаңы katının menen kete dep koysam bolot ele da tuura mı? Anı men de açsam bolmokta. Sen de dedi, men de burada seni salıp gelip kalçımız bile. Men de açsam jaraşmakta. Sen bile burada katının sağım kettin. Bar oşo menen bara ver dep koysam, mağa dele jaraşmakta. Anı dele bilbeyle şu satıra satman bol. Jüre örgen ekemiz. Men oylayım peyli biskenen bolgongo dep koyam da. Azırkılar seni gözsülep gündeş bolmak tügül. Sen balança bilen işteşkensin, sen tukunça bilen işteşkensin dep niye tuğura ölüp atmayı var? Bak kuş Bazarbay, ırdat ele verçene, ırdat ele verçene. Giyin oylasamışım bakışım. Bir mezgil gelgende biz de istep ırdap jüresіңөр diyecek. Al ökönten jep bütmedik benim, nesini aytasın? Ne Kuday albar sen har günge tiyip çıkıp jürüp Bazarbay'ın ırını unutup kalgan joksun bu. Irdasan ırdaylı da. Yok öyle. Çalındı caştı gezelim, çalını da ne ölçelim. Alışıp oynap jürgön gün, Ali da esten gidelim. Hey gidelim. Bir ötet şaştırıp günügö bizdin azdırıp Göksümüz suvay geç kaçan Gönüldü
Kuday albağır, beri karasan, beri kara, o meyekle kara. Jaylonun kanı oyunda Yaşlık kes gündür sonunda Balalık kaldı kol bulgama Şarakkan sunun boyunda Hey boyunda Yaşlık kes kaldı kol bulgama Şarakkan sunun boyunda Hey boyunda Hey boyunda Oy. Mine olup atasın eme, Kuday albağır, Bayağı adatın karmadığı dağı, beri karaçı, mine ol demi. Baykuş basarmay. Ara jirgin. Kaçan kılı ölüp kalkan basar bayırla kayra aytan. Kayran jaştıgım, jaştık. Emne degen gana jigitlerдің başına aylantkанım жоқ. Çekesinden kara çattım kalındı karayın derdi. Ovonçu, çorçu, koyçem. İkimiz aytayın, ay. Kayran kana jaştık. İyi Kuday albağır. Maktanat dese andanlar aşk betesin de Kuday albağır. Kayısılı olçu, kayısılı... Cönçemi. Çorçu. Kalpile bilmeksen bana veresin. Koyçu bilgen men aytı araba keşlerinden üçüm espelem Kuday albağır. Alısbar beyle janağı Arsbek Bediyarık degen oğunçu menin артыман kança çurkadı. Dasik bor hazır kança degen oğundurdu jaratıp atat. Oşonun bari men üçün bolup atat da. Kayısı cana Arsbek Bediyarık mı? Oşon. Aylanayın Kuday. Bilbeyim Arsbek senin arkandan kaçan çurka verdi. İlgeri men boydok gezimde Arsbek menin arkaman cüzdü koçuk. Her günden salam ayttırım. Niye de ayttırdı? Ömürlöş bolçu Karacan dedi. Oy. Demele. Karacan depti böyle. Narındı eken de oyladın da. Oba Karacan dese men anı narındığı kendi görseten canlı attan bulup durmayı. Kalk eken de. Bir jolu men uyda demedim mi? Jatakanada jatsam öyle telefon çalıp kaldı. Alo de alo koysam öyle Arsbek eken. Baram sağa dedi. Oy mağa mine gelesin men demin işin var. Desem baram sağa da atpay mı gelip durup. Baram da caray men demin işin var desem caraysın bu carı okur bir işime dedi. Bunun men demin işi vardı bir uyalam gelip. Sen karacın. Betinde tabakтай kılıp oturup alıp şunday kalp durduruveresin sen ha ya. Kişine uyalıp koysan ha. Mına erten bir kalpım çıkıp kalat dep sen de oy bolaversin. Şöyle öyle vurduruveresin. Hayırından kalpak. Yem oşol malda mine sotka degen bar bile ya. Aylanayın Kuday. Men emine sotkaga çaldı dep ayttım bu. Anam ne de otasın? Vaktaga çaldı da vaktaga. Anan oşentip aytpaysın bunu. Anan Caraysın bu carı okur bir işime dese vaktada oturgan eceden bir uyalam de. Anminesinden uyanasın. Gelsen gelever de öyle koymuyorsun bana. Bir aldın oylandım gelsen gelever de koyun da anan özü. Bunda bir çıpalaktayla olgun demek ki minis bit görmek öyle de koydun da. Arsbek'tin dağı apetiti atılıp ketken eken da. Niye? Uşu senin kayerine kızıktı deyim de aylanayın. Kızık turgan jerin var mı sen? Kayerime kızıkkanın kaydan bileyin yol kazsayın ele gözümdögü geremet gözümdögü deyivermiş. Sen жылчыйган gözüңde oşonço keremet bolsa menikinde mineler var eken deyim de. Demele. Arsbek mınağı
Жалалабадтың курортуна барып эс алгандар жакшы билет. Ошол Арзыбек, сен айтып аткан Арзыбек. Ошол курортко жумасына 2 жолу концерт коюп барат экен. Былтыр барып жаттым мен дагы. Келди концерт коюп анан барып арттан учурашып коеюн деп концерттен кийин барсам мага арманын айтат. Ойлодуң бекен, мени сен дейт. Арзыш дедим. Аны баягы сүйлөшүп жүргөн мезгилде жаш убакта ойлонсоң болмок. Уже поздно, поезд ушал деп койдум. Десең эмне дейт? Десем жаш экенсиң, жаштыгыңды аядым деп атпайбы? Не жаш белең? Каякта жаш, биринчи эримен ажырашып келген маалым болду. Момент экенде айттымды. Айттым. Не дейт? Айттым, айтсам мойнуман кучактап алып, лаватати, ушундай беле пешене деп жаман болду байкуш. Ошолорду да мага чыгарыптыр да. Өзүчү, Арзыбек жаш кезинен эле аялдан жолу жок болчу. Ошон үчүн бир катын менен калып кетти да. Чын, балким ошондо. Сага да жетпей калып, анан мага да жетпей калып, анан кийин Кытайга кыз издеп барып, анан жанагы Арзыгүл дегенди тапты. Ой, тапкан жок, сен каяктан айтасың? Тапкан жок. Кытайга Арзыгүлдү издеп 3 жолу барды. 3 жол, Үчөөндө тең таппай келип, анан Кыргызстанга келгенде как шабырдады го. Айылыңа барсам жок болсоң, таарындым сага бул ирет деп ошондорду бардым. Билбейм ушу Кыргызстандын ичинде ойлонуп отуруп, Кыргызстанда ушу аялынан коркпогон жаңгыз эркек ушу Арзыбек калдыбы дейм. Жөн отур жем эле. Эркекти көнүп калгансың, ошону айтасың. Элестетсең, ошол Кытайдан барып Арзыгүлдү тап, анан аны Кыргызстанга чакырып, Гезик шаар кескелди деп Ош Бишкекти дүңгүрөтүп концерт бербедиби? Баарысынан кызыгы Арзыгүл Кытайдан учуп келатканда аялы Патиланы ээрчитип барып алып аэропорттон тоскон дейт. Ой, нахал. Жана шайтандын чоңунан кичинекей жаман деген чын да. Арзыбектин аялынын атын ким дейсиң? Патила. Аял катары ошо Патилаң анча деле баа берген жокмун мен. Ошончо кордукка кантип чыдады алай? Эгерде мен Патилаңдын ордунда болгондочу, жанагы самолеттон түшүп келатканда эле Арзыбек жанагы Арзыгүлдүн 2 бетин тытып колуна карматып коймакмын мен. Сен Кудай албар жазамаксың. Ошончого чыдап. Жазамаксың. Айтканда мына Арзыбек эле дейсиңби? Ара жерге артисттердин баары эле ошо болот экен. Туура айтасың. 4-төн 5-тен катын алышы билебиз. Баары аягы суюк бузулган эмелер болот. Ошондой болот экен. Өзү артистиң менен куруп калдым. Ушу ойлонуп отурушу артисттердин эң эле жакшысы Абдылда экен деп калдым мен. Ким? Абдылдан айтам. Чыны, бирөөнү күйдүм деп деле барбайт, ырдабайт деле жазбайт, болгондой кылып айтпайт, жүрө берет. Аябай жакшы неме деп акыр. Ылайым Кудай ден соолугун берип көп жашасын. Аны эл деле билип калыптырбай куштар. Буларга эмне болуп атат эми? Буларыңа баары бир да. Буларың келгенине деле чаа берет, кеткенине деле чаа берет. Ким деди? Абдылдан айтып атам. Жанагы сен айтып аткан Абдылданчы, бери карасаң бокту гана жеп жүрөт. Эмнеге? Куудулдардын ичинен эң аягы суюк бузулган эме ошол Абдылда деп эл айтып атышат. Сен капкара жерге. Эл билет экен. Айтып атышат. Элдин баары айтып атышат. Абдылданын ар жерде калган балдарын топтосочу, килейген узун автобустон 3 толот имиш. Сен капкара. Ушундай бузулган неме деп айтып атышат. Акушта антип 60-тан өткөндө антип жаманатты кылбагын Кудай албак. Анын бала койчу жаманатты кылып. Бала чакасы уксам эмне дейт Кудай албак. Эми бала чакасы жадап бүткөндө. Ошон үчүн акыркы жылдары аялы ээрчип жүрөт деп айтып атышат. Абдылданга караганда жанагы ошолордун ичинен эң жакшысы Нарымбек деп айтып атышат. Өзү менен өзү байкуш, мойтайып. Эчтеке менен иши жок, жаман жагат ошолчу. Эгерде жаш болгондо ошого тийип алат элем менен.
Жагат Sen kara Öte sonun bana da. Ey köpçülüktün aldığında Narınbek mağa jagat dep aytpay. Minege aytpayt. Minege aytpayt. Kırgızdın tragediyası oşondo. Jakşını jakşı deye albayбыз. Jagat ele. Jakpaganda. Sen Narınbek jönündө көп informatsiya bilbey tokşoysun. Bilem. Minege bilbeyt ekenmi. Bilem. Elin aldında aytpay жүрөм, şermende болосуң. Minege şermende olat eken. Minege şermende olat eken. Sen maktap atkан Narınbek'in gay. Sen İyi kara çerke gir ölümdü göreyim. Oğuzun tol turuptu mele. Gey deysin de ölümdü göreyim. Ha gey bolsa mına 4 yıl murun çıktık ha mına Tarık Müzeyine geylerim. Bana tele koş erken. Ey Kuday Albar. Men- Sen oşoların konsertine görüp жүрөсүң. Görmele жүрем. Görüp жүрөсүң. Oy görüp жүрем. Байкасаң Нарынбек'in постоянно қатындардың рөлін ойнайды. Seni Kuday albayt ölümdü göreyim. Ha katındардың rolünü oynap koysa ele mine gey bolup kalabı ya. Anı Narınbek'ti artist deydi. Artistke kanday rol verse oşonu oynayt Kuday albayt. Ey, anın oyunu öyle jön bolboyt. Ortasından çıkıp ırda bilen. Ем ырдаса ырдайт да, ырдага бүтел ырдап атпай. Irdaganın bari gay. Sen айтып аткан Абдылда болсо деле карылдап шарылдап эле чыгып алып ырдап атат го, ада кейип. Жоқ, албак жөнү коргошулуп. Sen айтып аткан Абдылда эмне үчүн ырдабайт билесиң? Неге? Анын өлгөндө ичет, алкаш өлүм. Кудай албак. Ошон үчүн. Sen kapkara жерге кир Кудай. Аны менен ким ичип иртти? Элдин баары билет ошо. Аракка күйүп калган капкара өлүм. Кудай албак. Эмне күлөсүң? Элим түгүрөй. Кудай албак. Шерменден чыгарып коюм, жөнөтүп түгүрөй. Нарынбектин 60 жылдыгына барганда элдин алдында Абдылдан шерменде чыгып турду эле жазып ийет азыр оголар. Кудай албак. Нарынбек'in 60'ка чыкса да оңолбой кей боюнча. Sen kara çekiyor bana. Hareketim al öyle. Şermenden çıkarıp koyum. Key 80'ge çıksa da key bolot ki. Hareketim da ne edin? Sen aytıp koyayım mı? Ne? Kaçan çıktı? Şermenden çıkarıp koyayım mı? Kim ile çıktı? Alkaş ölümdü göreyim. Buna ölüp ket özünden göreyim. 2 yıl murun Abdülden kudalarını toplayıp alıp üyüne жылқысын soyup alıp tüm bir vakka çayın içip araka toyup alıp topkasına girem tameki çegem dep onkosuna düşüp kızıl aşığından sındırıp 2 yıldan beri çolongda araң жүретініңді көрейін. А между прочим içe versen senin butun bütpeyt Kuday albağır. Mına gün жаған сайын ой өліп қала жастадың ғой бүгін gün жады эле ya. Концертіңе бараламбы баралбаймбы деп өліп қала жастадың ғой деп көрейін. Ошентип içme өлімді көрейін. Алкаш өлімді. А билет да елдің бәрі билет да өлімді. Ошон үчүн аңарбайсың сен өлімді. Ne içmese butsunsa olmuyor. Болбайт өлімді көрейін. İçkendiki bütpeyt, içme sen өлімді. Gerek olsa Narınbek. Mine Narınbek, mine. Konsertten indi o çok iyi minen getirtmiş. Getse getet өлімді. Demele bana. Alkaş. Satan ölgönüngdö ne gülüyor da jaljapta өлімді. Sen aytın. Mine. O kara jerge jaljayбай kara. Ölgönüngdö ele gülüyor. Arактын кери да күлкүсүн келтирип атат да өлүмдү. Балекетиңе күлүп атасың, күлө турганда элестик болгон жок. Mine Narınbek, mine. Narınbek koçöde kaçmışça cüsedagi Levçik'ten. Sen kara Kim aytты? Görgönder bari. Kayсы gördü? Bular görgön jok. Kim aytты? Görgönder aytты. Kana kim aytты? Kim gördü? Ben öz gözümle gördüm. Kaçan gördün? Kaçan gördüm. Hazır ile bunu omurga giyinip atkanda gördüm onu. Anam şaşıp kalam dep Levçik'ten alsın. Sen kara. Kempir tagын söyledi ошону өлүмдү көрөйүн. А мен сени көргөн жокмун. Иә. Оны менин кайным Эрдис таза арак алып келген экен өлүмдү көрөйүн. Бул арак калгандан көрө өлүмдү көрөйүн деп туруп урдуң колуңду 2 стаканды катарынан. Hazır. İşenmesene hazır karap dursalar uşu boyunca ırındaydı. Gey. А сен калган аракты ич өлүм. Чоң рахмат. Эми тарс эткен бар тамаша.